Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Obi, perkenalkan nama saya Syafalira Az-Zahra dari SMAS Bima Ambulu, Kabupaten Jember. Nah Sobat Obi, kalian sudah pernah ke Ambulu belum? Kalau belum, yuk simak cerita Lira, dengarkan ya. Jalan-jalan ke pasar Jumat, jangan lupa beli pepaya. Pasang telinga dan duduk rapat, simaklah dongeng dari Lira. Lira akan bawakan dongeng yang berjudul Watu'ullah, Batu yang Menjaga Janji, karya Anggita Mirana Devi. Di ujung selatan Kecamatan Ambulu Jember ada sebuah pantai. Pasirnya hitam, ombaknya sedikit menenangkan. Di bibir pantainya ada sebuah batu besar, melintang seperti ular yang seakan menjaga pantai. Bukan manusia, bukan juga raja, melainkan sebutir janji yang membatu. Warga menyebutnya Pantai Watu'ullah. Watu artinya batu, ula artinya ular. Indah di mata, angker di cerita. Konon katanya batu yang berbentuk ular itu bisa bernapas. Karena ada legenda yang mengatakan bahwa dahulu ada seorang putri yang rela mengorbankan dirinya demi sebuah janji suci. Ratusan tahun silam, di tanah Belambangan, hiduplah seorang putri bernama Dewi Sekar. Kecantikannya tersohor sampai ke kerajaan-kerajaan. Karena itulah ia dijodohkan dengan seorang pangeran dari negeri yang teramat jauh. Tapi perjodohan itu bukan atas dasar cinta, karena ada demi kekuasaan dan juga politik. Namun Dewi Sekar menolak, bukan karena ia membenci, tapi karena di dadanya ada nama lain yang selalu ia jaga rapat-rapat. Karena pemuda itu adalah seorang nelayan yang dahulu pernah berjanji padanya. Dia berjanji akan menemani Dewi Sekar hingga usia senja. Malam sebelum pernikahan, gerbang istana berderak keras. Utusan kerajaan datang bukan dengan surat, tetapi datang dengan sebuah pedang. Dewi Sekar, kau tidak punya pilihan. Ini perintah raja. Ikut atau kau kubinasakan. Karena Dewi Sekar ketakutan, ia hanya menjawab pelan dan gemetar. Lebih baik hamba mati daripada hidup dengan janji yang diingkari. Karena dia takut dihukum, Dewi Sekar pun melarikan diri, bertelanjang kaki, menembus hutan, menyeberangi sungai, hingga ia menemukan ujung pantai selatan. Nah, di sanalah di atas batu yang dingin ia menangis sejadi-jadinya. Bukan karena takut mati, tapi takut janjinya yang mati. Langit pun menghitam, angin berputar dan petir menyambar. Dalam tangis dan doanya, Dewi Sekar bersumpah, "Ya Tuhan, jika cinta ini dosa, maka hukumlah aku. Jika setia ini salah, maka kutuklah aku. Namun jika Engkau melihat hatiku, maka jadikanlah aku penjaga ya Tuhan."
Jadikan tubuhku batu. Jadikan nafasku ombak. Jadikan diriku sebagai penjaga pantai ini. Agar aku bisa menjaga janjiku juga untuk selama-lamanya. Cahaya pun menyambar. Tubuh Dewi Sekar bergetar. Rambutnya memanjang menjadi lumut. Lalu tubuhnya mengeras dan melingkar menjadi batu yang berbentuk ular. Batu itu raksasa, seolah menjaga pantai. Nah, sejak malam itu, pantai itu dinamakan Pantai Watu Ulo. Konon katanya, warga masih percaya kalau arwah Dewi Sekar masih setia bernapas dan juga menjaga pantai tersebut. Nah, waktu pun berlalu dan zaman telah berganti. Kini, anak-anak muda datang bawa kamera. Mereka datang untuk berselfie. Tapi mereka juga melakukan hal yang tidak senonoh. Mereka juga menyebabkan lingkungan tersebut tercemar karena mereka membawa plastik, tapi lupa untuk memungkutnya kembali. Mereka meninggalkannya begitu saja. Ada juga yang datang dengan bawa tawa, tapi lupa membawa hormat. Lalu ada juga yang datang dengan beraninya menyoret-nyoret batu, menuliskan nama pacar mereka di sana tanpa takut. Mereka seolah lupa kalau di sana ada penjaganya. Tapi para sesepuh masih setia berbisik. Mereka mengingatkan, "Le, ojo sembrono nang watu ulo. Iku omahe penjaga. Ojo mung njupuk gambar lali marang ceritane." Nah, yang artinya, "Nak, jangan sembarangan di watu ulo. Itu rumahnya penjaga. Jangan mengambil gambar lalu lupa dengan ceritanya." Kini, warga di sana setiap tahunnya mengadakan bersih pantai agar lingkungan yang tercemar bisa bersih kembali. Karena bagi mereka, menjaga kelestarian alam sama artinya dengan menjaga nyala kesetiaan yang rela padam. Agar kesetiaan itu bisa menjadi sebuah penjaga. Nah, Sobat Obi yang hebat, dari legenda Pantai Watu Ulo tersebut, kita mendapat 3 kearifan lokal. Yang pertama, janji iku utang. Janji harus ditepati loh, karena jika kita melanggar janji, itu sama halnya kita mempunyai utang. Kita harus menepati janji pada diri sendiri, pada orang lain, juga pada tanah kelahiran. Yang kedua, ojo dumah. Ojo mentang-mentang pemandangannya indah, lalu kita merusaknya. Karena kelestarian alam itu adalah bentuk bahwa kita setia dalam menjaga nyala kesetiaan tersebut. Lalu yang ketiga, hormati tempat. Karena setiap jengkal tanah yang kita pijak pasti punya cerita dan juga punya penjaga. Nah, Sobat Obi, Watu Ulo juga mengingatkan kita loh, kalau kesetiaan itu tidak harus hidup, tapi mereka bisa abadi dalam bentuk sebuah penjagaan. Rumah juga akan selalu indah jika ada setia yang menjaganya. Nah, Sobat Obi, itulah legenda dari Pantai Watu Ulo. Ingin bertemu Dewi Sekar yang masih menjaga Pantai Watu Ulo hingga sekarang? Datang saja langsung ke Ambulu.
Saya, Syafalira Azhara, pamit undur diri ya. Sampai jumpa Sobat Abi.